Biyag ti tao. Ala, bumangon kay ditan, taagdigos kayo, nanang. Ay, manjak, malaminak. Sikan nate agdigos no kaya mo. Agdigos kayo, tanaangdod kayo. Yanak nga ng road. Sikati na ang road. Iso sikati agdigos. Saan man anatang kanti ulo yo? Bumangon kayo ditan ko na. Tani, bumaaw man nandiyan na ipapudot apagdigos yo. May isa. Manjak nga road. Kaya't mo amataya kaon. Ang bumadyak kaya't agdigos yung pilitan na. Digos la ka na yunan. Masapol nga inal daw ti panagdigos mo. Tanaglaka ka nga umangdod. Ala, bumangon ka ditan. Tadigusan na kan ni Mia. Oo, manjak. Duray awawan. Manjak no kunak manjak. Nita, bumangon ka ditan ko na. Nagtangkan na talaga ti ulong abak-bakatan. Ay na. Matayak lain. Matayak ko. Ang tugaw ka. Siya kundi malay ayaw ko ni Lola. Mapantay yung isipapanan niyo. Digusam day ta, jak kayak tinaangdod akabalay. Di nagdidigosan awan. Ay na, matayak no, agdigosan. Malamin ako. Wan, di kayo madanagan, Lola. Saan kayo adigusan? Ngam labaran kayo, Wan. Ah, Di kayo madanagan. Ta medyo napudot ti panglabar ko kada kayo. Aglabar kayo, tapno na banglo kayo, Wan. Juan. Ay, papanantaya. Mapantay di sintraw. Tagumatang iti pandesal. Kaya't yung ti pandesal? Ay, uwin Palaman na iti guabajil. Ala nga ron, aglabar kayo, Wan. Tapno na banglo kayo. Ayan ni Lola Mia. Nakaturugan, nanang. Pinaturog ko, apaman alinabara. Apay, di mo dinigos. Di na kayat, nanang. Kaasimat ngamin no pilitak nga agdigos, taag sangit mat. Ay, makapasuron day ta lolam. Nagangdod lang arudan, ngam di nakitin kayat tiagdigos. Naglaka abumang sitipungan kan ulas na. Sana bali, nanang, ta sinukatakon tibado na. Makapasuron mat ngamin dagiti kakabsat ko. At dadaaminan iti abroad. Iso akapilitan asyak ti mga sikaso kan kwa na. Ala, sana bali, taada akmat akatulungan nyo, nanang. Jak baybayan ni Lola. Kan sana bali, tabinulan mat nga agpaw itdaan ti kan angkal iti kwarta ni Lola. Ay na, saan amabayadan ti kwarta ti panangas asikasok iti inami. Awan balor dayta. Iso anayunan da kumamat ti ipawit da. Lola, inakon agiskwela Agbati kayon dito'y balay. Sige, lalay ngam ti agiskwela. Apok, tapno say kati kalaingan. Wen Lola, iso adi kay agsaksakit wan. Tapno maatendaran yun to ti graduation ko. Wan, sakto ti mangisabit iti medalya, Wan. Wen Lola, awan problema. Sige mapana kon Lola. Yala, anak maniti danom, anak ko. Apay, baldado kayo aya. Kabailan nyo ti mga laiti inuman nyo. Saan amasapol ayal alaan da kayo. Sige nga, Rod. Ala, agawaan nyo, tagdigos kayo. Digos manan! Basta agsaw ka mata babae. Digos, di bagbagam. Agdigos ka, ano kayat mo? Sika ti agdigos tanaangdod ka manan. Naglabar ka lang idi kalman. Isong agdigos ka ita. Manjak! Agtalawak no pilitin na agdigos. Mumanabasa ti danong pagdigusin na. Ay, basta, agdigos ka. Saan ati kay kayat mo ti mapatpatulok? Manjak! Malaminak! Saan man anatang kanti ulo yo? Nagangdod kayo. Masapol nga agdigos kayo. Tasukatan nyo tabado yo. Basta manjak!
Umay ka man! Ay, anay ko! Nasakit timak! Di mo masmasan na! Kayo! Ala, mapantayo ijay ba nyo? Ipisok kayo iti drum! Munatangkan ti ulo yo! Apay apilitan na kang digos! Kadyak ngaron kayat! Agdigos kayo tapno bumanglo kayo. Tani adda bisitak no madamdama. Kababain no adda maangot na anang dod. Ha! Didak ibabain nanang. Nanang, nakagraduara kon iti kolehiyo. Wan nga rod anak ko. Ay na, kamaudyanan na. Naragpat mo matlaangan ti arapaap mo, Mia. Wan nga rod, nanang. Ket agyaman ak iti sakripisyo yo. Tauray agmay-may sakayo anang isakad kanya. Tapinanawan na tayo kat nga rod ti amak idibasitak pailaang. Napagadaldaklat na. Agyaman akmat anak ko. Tainggaad mo, ti panagadal mo. Nanang, naibagamit siguro ni Uncle kada kayo ti plano na. Ti panang tulong na kanyak nga agabroad. Ay, apay. Kayat mo kadimot ti agtrabaho ijay abroad, anak ko. When dakdakil ti sweldo no ijay ti pangipakatak iti inadal ko, nanang. Ay, ala si kangarod ti makaam mo, anak ko. Iso na laang ta maikawa ak apanawam. Maikawa akmat amang panaw kada kayo kini Lola. Ngam kapilitan, nanang. Tapno maipaayan kayo itinapintas a panagbiag, nanang. Lola, panawan kayon kini nanang dito'y balaywan. Agbati kayo dito Apay ngaya pumadaw ka, apaw! Awan ay di babaon ko nga, apaw! Awan di mag-aprusi ti bukod ka, Ala, di kay ang sangit, Lola. Agsubli ang tumatlaang. Inaklag trabaho. Tano addanton kwarta. Agawid akton. Taintay to agpasyar iti agduduma a lugar. Urayan nyo ti panagsublik, Lola, wan. Kaano nga'y? Mabayag siya, mait. Mabiit, Lola. Basta di kay agsaksakit, wan. Mangan kayo iti husto nga oras. Kandi kay agbanbanog, wan. Wala. Ay na, awa na, di magipatpatag kanyak. Panawan nakmitan, apaw. Agsubli akto, Lola. Basta urayan nyo ti panagsubli. Mangan kayo anaimbag. Tapno napigsa kayon tulat na amasang patak. Inton agbakasyon na. Oy, nanang, bumangon kayo ditan, aldawan. Ay na, aldaw kaya man. Napuyata nak ngamin. Diyak nakaturturog. Parbango na, hindi makaturog ak. Bumangon kayo, taing kay agdigusan. Ay banjak! Sikat agdigos no kayat mau. Naangdod dito'y sila Jo, in kay agdigos. Nasakit ti bagbagay. Kat makauy-uya kaksa. Ay nagpambar kayo manan. Bumangon kayo kit din, in kay agdigos. Banjak! Sikat agdigos no kayat mau. Nito umay kayo man. Di nagkulunin na! Unay ka magdaray! Natangtantungit sa ulo yo. Kastoy ti kayat yo. Ti magbuyod-buyod. Ano, darasin nyo tapno makadigos kayon. Anya taramidak manang Rofa? Pa-extensyon aktibasit a kwarto dito'y banda ti kusina. Uray dagita saan ang maus-usar a kayo ti aramatemon, Luis. Uray sinsinan, basta malpas adagos. Pangusaran nyo aya. Bodega o no balay ti asaw? Pagkwartuan man ni nanang, Ah. Abay.
Awan kwarto na dito unag ayaman na. Adda, ngam, hay, grabe ti kinaangdod na. Uray agdigos, naangdod metlat na. Hay, agat bakit lat na. Nunagadun tumat ti apros na iti pagpagina, nagbangsit. Ay na, gagangay ti bakit ama ng rufa. Amin tayo, mapan iti kinabakit kin kinalakay. Iso maawatam ko man ni nanang mo mana. Ay na, makaawa takmet, ngam nagbangsit nga rod. Sabali ti angdod na. Hay, jak makaanos. Iso adito'y manlaangan nga kwarto. Kinadlaw ko anauyong ka kininana siling manang. Bugbog kawa mo ni nanang mo. Ay na, kasano ajak bugkawan, kat natangken mo ti ulo na. Ay, awatim na tala. Tapasit siguro ti panagbakit ng dayday. Ang mga nukabaw nan tiladuma. Ay, awan lat aanusak no siya. Apay, di ka mabutag. Nga ang mga kastang tumay ti aramidin di anak mo kin ka inton bumakit ka. Ay na, awan ti bubot nga, tanasingpet di anak ko. Di nak tumaiturad a pasakitan. Patpat genak unay ni Mia nga anak ko. Dayta, ti may pasigurado kan ka, Luis. O anya, kayat yo to'y kabarbaro asilad yo, nanang. Wen napintas may, naparier. Ado nga minti pagsarkan ti angin. Ado nga minti giwang na. Mayat, paris ko. Wan, tapno saan ama ko bong ti ang dudyo. Manipod ita, dito yan ti pagkwartuan nyo. Ken dito'y matan ti panganan nyo. Mangala kayo iti kanan nyo iti kusina, tayag nyo dito'y. At dalamisaan nyo dito'y. Iso adito yan ti panganan nyo, naawatan nyo. Wen, anak ko. Mala, ingkay nga rod agdigosan. Aday ta ka manan na ako na. Kanag sa ka digos-digos ti magbangam. Apay kayat mo, amatayak. Makaammo kayo. Agdigos kayo man kansan. Ayos lat na. Uray ta na ilasinan ti kwartuyo. Saanan nga umangdod di taunag. Taadayon to'y sila Diyo. Nanang, ingkay man gumatang iti sibuyas. Masadotak amapan iti store. Ay, wen ayan ti, gatang ko. Atoy. Isubliyo ti barya, ha? Makatutrodon sa may. Ay nasaan? Intun malumpay nga agtudo. Ala, ingkayon, tani, agluto akon. Wen, anak ko. Ala, ay sus, agtudo matay na. Ay, Ikaw, manang silan. Ang tutulong, yung pumanagnaka. Ay, apay nga, awan pa payong mo ay. nagapuak di na istor ka kay nabutan akmatay na. Sus, nabasa ako. Kunak ngamin nga agtudo. Ngam ko na ni Rufa saan. Ala, oh my God. Agkuyog tan, manang silan. Saan? Nabasa ako na. Ay, nagdigos ako na di na oras. Mala, agawid ka nga rodan. Tayong kaagbal na umarang. Ay, saan? Malambinak. May nabarak matan anak ko. Nasakit ti ulok. Di kay tumet nagbanlaw idinatudwan kanyo. Anya ngay, diag sakit kayon. Hospital na ka na uno saan? Ay nasaanan, gumatang aklaangan iti para gurigor nga agas, taiso ti tumarin nyo. Nanang, manganan. Nanang, agreeing kayon. Ingkay mangalan iti kaninyo iti kusina. Nanang! Apay anaglamiis ni Nanang. Ala, saan samutan nga agang angas? Anyan, tasanan anauray ni Lola ti panagawit ko, Nanan. Nataymutan. Wen nga rod ngambakit nga minan ni Lolam. Talaga siguro nga ijay laeng ti pagpatinggaan ti biyag na. Wen nga rod.
Kaasimat ni Lola. Kasanungay. Awanan kad kadwayo dito'y balay. Nagsubliak man ni Jeffrod. Awan problema. Kabaulak tag may maysa. Napigsaak pa'y anak ko. Uncle, gimatang akong itilugan ko. Tapno saan ako na bumulbulod itilugan nyo kini auntie. Gimatang ka pa lang, kat saan mo tamaws usar tayo may salugan. Kababain mat ngamin kada kayo, uncle. Sika talaga. Ay, ala, husto mat kit day. Tapno adan kabukbukudam alugan. Kaya ada pa kakit kita amit isweldom niti abron. Wen nga rod, uncle. Agam na aganan kay ti panagmaneho kaanakan. Wen, uncle. Hagyam anak. Tagtagainap lagayam. Kunaklano agpaypay sunday di apasamak. Nagalas at tagtagainap. Kamkamaten na kami kanu kampay iditidakkel adanom. Kadwak kanu ti anak ko. Anyan. Ti cellphone ko. Ne. Adamot gaya miss call ti anak ko. Nakaturog ak siguron idi umawawag. Ni kabagis ko ti umawag. Hello, kabagis. Ay naman ng rufa, lumiya. Ha? Apay ti anak ko. Nadisgrasya ti kotse namanang. Kat natayan ti kanaka. Anya? Saan? Saan apod na dayta? Pangasim! Ibabawim timbagamading ko. Saan anatay ti anak ko? Natayan ni Mia manang. Kat yawit pinti bangkay na iti kapitan na panawag. Saan apod na dayta? Mia, anak ko! Ita tanay tabunan ti kaanakak. Mabati ka manan, manang. Agsubli kami ni di abroad kan manong friend. Ala, agananat kayo akanayon, naroy ading ko. Uresi ka amanang. Nida ka kumapay panawan ngam di mi mabalintiyag bayag liti Pilipinas. Ta adagur uray at trabaho mi ija abroad. Wen, maawatak ading ko. Sarabale, ta binilin ko lagi ti kakaanakam. Nga isuna ti mangkadwakan ka ditoy. Ta narigat mo't nagmaymay saka. Nang runa ket bumakit kamot tayo. Nakaumay ka mo, Jay ka nakaan. Una, ta nakapsut kayon. Awan mga sikaso kada kayo diti palayo. Isu nga umay kayon agnae di balay ko. Ay saan? Dito yaklatan ka nakaan. Sana mabalin. Siyak ti untan lagi ti kakabsat yun o mabaybayan kayo. Saan ko maanatangkan ti ulo yun, ti? Ngalan, aging paki kayon, ta umakar kayo ni balay. Ta ijayan ti pagnaadan nyo. Mayat kayo man, uwan no saan. Oh, anya pa lang ti mulmulagatan nyo, ante. Mangan kayo na. Apay, anyat kayat yo. Igawan da kayo pa iti kanan nyo. Apay, inutil kayo na. Ko awan ka di tinateng amasida, baro. Pasig nga minakarni, tigat-gata ng asidaan. Ay, nagpili-pili kayo, di kayo mangmangalan. Amoy lang aruda na jak agsinsiday tinateng. Agmula kayo, ano kayat yo? Tapno, adda apitin nyo anateng. Ay, agawid ako ni Jay balay ko, kaanakan. Awanan ti awidan nyo abalayo, ten saldakon. Anya, apay nga insaltam nga ay Jay. Una ta kasapulak ti kwarta. Tapno, ada igatang iti karne asidan nyo. Kanuan gayam, agdigos kayo man mat. Nagangdod kayo. Apay, di yung maangot ti payod yo.
Agat bakit kayo asa na maawatan? Ay, kwa. Malaminak mo't baro. Basta digos kayo, tanagangtod kayo. Sige, tadapay pa panag. Aginaw kayo ton. Kaya aglaba kayo, inton madamdama. Anyan. Apay mat ngamin na natay adagos ti anak ko. No si bibiyag kumapay ti anak ko. Iso kumati mga asikaso kanya. Katpatya kadinak marigatan iti ungat kan trabaho. Nauyong ti ka nakakanyak. Pilitan nakpay ngagdikos, kat malaminak nga ron. Ay, malagip pula kat nga ron tay tinanang ko. Kasto'y kayam tirik na ti bumakatan. Nalaka amalamin. Kat numapalaim, diyak kaya ti agdikos. Pinilpilit ko itiday dinanang agdikos. Isumat lang apaan ak, no ibagak nga agdikos iti. Tatalaga gayam analaka malamin ti tao, no lakay wano bakatan. Makonsensya kita, gapo iti tratok iti kininanang. Pakawanan na ko ba, Diyos ko. No nagbalinak anatangsit nga anak. Diyak man laim parik na ti pamatag ko, itiday dinanang ko. Kabayatan na si bibiyang pay. Kaya't ko asulnitan tinagkurangak itiday dinag. Ngam kasano awan matan. Nabayagan anatay ni nanang. Malagip ko lakat nga rudan tinaibagay iti maysa akaro kanya. Abay, di ka mabutang. Nga amangan mo kastanto, mataramidin di anak mo kan ka, inton bumakit ka. Ay na, awan ti bubut nga. Tanasingpat di anak ko. Di nak tumaiturad a pasakitan. Patpat ganak unay ni Mia nga anak ko. Dayta, ti maipasigurado kan ka, Luis. Apitak siguro itan, ti bunga tinaramid ko iti na. Agpay sugayam day jay. Doay niya tinaramid mo iti kalabas. Apitam tumat iti masungan nga alal daw. Dupay saan at ti anak ko mismo ti mga raramid iti kastoy kanya. Diyay mat ka anak ka. Pakawanan na ko ma. Diyos ko. Biyag ti tao. Madya talaga ti Regnak. Kasano nga tandag iti mulak anateng. Kantay mulak apagay. Jak pa'y naabunuan. No adda tayo dita. Siya kun ti mapan gumatang iti abono tatang. Ta isuro yu ti aramidak. Ta siya kun ti mapan ijay talon. Saan din. Bantayam lang ang dagiti adim dito'y balay. Napanan man ngaminan ayan ni nanakaridad tatang. Namublatan Napanman nga ta nakisugalan. Anyamot tan. Di yung amin pinili ang naimbag ti inasawa yun. Paspasin siya amlata ka din ti may kadwa nga inayaw. Amumutan ti ugali na. Agungat adagos na tubngarag iti aramidin na. Kadyak kayat nga agapa kami.
Rumbang ko mga agsingsingpet, kas pagyaman na kada kayo. Takinayat yulat nga uray 5 dagiti anak na, kat ingkab balayo pa'y. Ala, bayamon. Uray tagpada kami matabalaw. Ada anak kaon. Naimbag kada kami tadadakkel kamin. Ngam dagiti anak ni Nana Caridad ngay, ubing da pay laang. Kasano adi kay marigatan nga agkayod, kat nagadumot dagiti pakaninyo. Iso nga ita, agsakit kayon. Ay, agimbagak tumitlaang. Banog ko la siguro na ito. Ni Ferlin agayem ko ti umawawag. Mabiit laang tasong batak, tatang. Di mo't agsapsapul kay ti pagtrabahuam, Romela? Wan Ferlin, apay, adda ka di pangisarakam kanya? Adda ngamin amam mo ti asawa nga aglaklako iti pasalubong ditoy. Kat agsapsapul da iti kadwada. Kat patsa ka magustuam, ta medyo dakkel ti sweldo. Oh, sige man, kayat ko Ferlin. Ibagam ta siya kung ti i-recommenda ti asawam. O sige, kasaritak to nila kay ko. Tano arigladon ti amin, awagan kan tumanan. O sige, bye! Agandad kay ti lugar apapanam anak ka. Di mo baybayan ti bagimijay. Wan tatang, uray da kayo. Diyo ko mga minabuswan ti bagiyo nga agtrabaho. Tapno di kay tuman agsakitan. Wen, danag mo na ya. Kasla nagpamparak laang. Takas makita mat. Naimbaga anak manain. Apaman nga agsweldo patuludan kayon to adagos, tatang. Isopay mat amainayon iti igatang yu iti masapsapol yu ditoy. Sige, taagim pa ki akon, tatang. Tamasapa ak nga agluas inton bigat. Anya trabaho jay anak mo ijay syudad, kabagis. Silslide kabagis. Oo, nga ta. Saan nga ta mapan agpabayad ijay? Ay nagalas mo tayo, ti panagkit-kitam iti anak ka. Sana kas jay, anak ko kabagis. Ay na, amom lang, kita man nagitidad mababalasang dito'y lugar tayo. Idi na panday jay syudad, kasta ti trabaho da ijay. Sa bali ti anak ka, kunak. Nasingpet ni Romila. Di na maarami, tikas iti bagbagam. Ay na, bagbagam di anak mo. Di kagbalin akun sintidor, kabagays. Kastoy ti aramidem Romela. Mutoy ti imam. Tapno maisuro ka na yung bag. Dagito'y babasit nga item. Dito iti pangikabilam. Dagito'y mudadakkel. Dito'y abanda. Nawatam. Uwan, sir. Abi nga tama sapol nga iggaman na ti imak. Kabayatan ti panangisuro na iti aramidak dito'y syapda. Dito'y paigayam. Umay ka. Ta isurok no sa dino, ti ayan nagitingingin na nalakot tayo. Umay ka. Di nan ibatan ti panang put-put na iti imak. Marco! Siya kung timakam mo ni Romela. Ala, umunakan nga gawid, tada kami timakam mo diti pwesto. Sige nga ron. Ituloy mo ti mangisurokin ko na. Naisuro ko tinadong. Sige, tagawid ako na. Inakagluto ni ti pangrabyan tayo. Romela, anyat kayat mo? Agistayin ka, wano agabang kay ti pagnaadam. Numabalin lakit diti istiin. Uray kas talaangan, madam. Tawan mat amok apagabangak. Kansayang ti pagabang ko. Sige nga, Rod. No agistayin ka kada kami, libre amin na ni Jebalay. Sabon, shampoo, toothpaste, kanda dumapay. Uray kat dudwa kami matlay ti asawa kag nana di Jebalay. Basta tumulong ka mata kadagiti trabaho ijay. Kas kumay ti panagluto, panagdalos, kan panaglaba. Mayat ka? Uwan, ma'am. Kayat ko. Ingkagdigo San Marco, nakadigo sa pon. Awan, mapit lang. Nagsapad agayam nga agririing dagiti amo. Alas 4 pay lang ti parbangon. Ngam nakariingdan.
Nakadigosan ti babae nga amok. Naimbaglakit din, ta sinapak mo tinagriing. Nakaluto akon. Ano sa konti kastoy? Barang nasingpet akanayon dagiti amok. Makaurnungak no kaskasano. Narigat ti sumapol iti panggadan itan. Iso ang nagasatak, tadda pagsapula. Rumela, umay kan ta agdigos kan. Umunakan nga agdigos. At titwalya. Kwa, uray maudi akon, sir. Ang no kayat mo ba? Agidantan nga agdigos. Saan ka di? Joke lang. Naglukon day tanga amok. Sabali ti panagkit-kita na kanya. Romela! Apay kasta una pa nang kita mi ti asawa ka nagturong ije banyo. Ha? Kwa, naira na laang akinitak, ma'am. Nasiputak dagiti matam. Guwapo ti asawak. Ag-crush ka ni Marco niya. Ala, saan, ma'am? Pulos mo't apay ko mga agcrush akin ni sir. Kat adda ka nga asawa na, ma'am. Awan kinapudno ti ibagbagayo, ma'am. Balaagan ka, Romela. Di ka garamid iti jak magustuhan. Iso ano da pa naggusto iti asawak. Di mon patuluyan dayta. Oh, awatam da ito Romela. Apay da ito kwarta, sir. Kwarta ma, bayad ko kan kadayta. Anyat bayadan nyo kanyak, sir. Kat awan matiin lakok kada kayo. Mamwam to inton madamdama. Ija ito balayan ti pangibagak. Imawag ti asawak. Marabyan nga agawin. Iso asapaan tati agsara no madamdama, wen. Agatling utak. Iso nga agsyawrak man kiti. Romela, mo. At to'y pahit isang aribo a pisos. Alamon, Apay mananday ta kwarta, sir. bayad ko nga rod kan ka. Bali 2,000 amin ti bayad ko kan ka. Umay ka man. Manyakis ka, sir! At to'y pahit isang aribo a pisos. Apay, di mo kayat. Pasigasag sa 1,000 a pisos dagiti itid ko kan ka. Halaan, umanugot kan. Irok mamon ti bagim kanyak. Tano agriyaw ka, pokawak ti puot mo. Awan ti maramidam. Di ka mo't lapalubusan arumwar di ti balay. Diyos ko, tulungan na ko, ma. Kwa, sir, sige. Umanugot ak iti kayat mo. Madamdaman ton. Mabalin. Agsyawarak biit, sir. Tani, agatling utak. Inak biit alaan ti pagsukatak iti silit ko. Sige. Darasam nga roda. Darasam. Naimbaglakit din ta nababalaang to'y tawa ti silit ko. Dito yan ti pag nakarumwar. Ela, darasam ba? Ayan mo ngay. Lukatan to'y sila mo. Aginaya da karumwar dito'y tawa ti silit ko. Pumanaw akong dito. Hello, friend. Apay ngay mawag ka. Rabin. Ada akita dito'y plaza, Ferlin. Pangaasim, si kalangan ti amok nga asitgak. Naglibasak iti balay dagiti amok. Tamanyakis ni Sir Marco. Ha? Sige, ibagam no sa dino abandatayan mo. Sukunan ka. Agyaman at Ferlin. Sige, tagdamaga ka dagiti tattao dito'y. Noan niya apaset to'y ayan ko. Okay, bye. Ferlin, apay nagkutong kamatan. Saan kamot asigod akas na Kan, apay anagadot. Di mo pigsaan ti sa Ang mga numanggag na ka ti asawak. Baknang ti pamilya ti asawak. Balay dati pagnanagdan mi. Ngam dudwa kami nga agnanag dito Tagpada nga day abroad dagiti katugangak. Nagkasat kamatan, friend. Bak nang gayam tinakiasawaam dito One friend. Ngam... Ay, Ngaman niya. ano sakla ang ti makidandan na iti asawak. Tano mabalin.
Jakon kaya't asublian ti kinarigat ti panagbiag tayo iti probinsya. Anya. Abay. Anya ngamin ti ugali ti asawam. Ferlin. Papanam, Romela. Inak manen agsapol iti pagtrabahwak, Sir Dante. Barang makasapol akon. Uray babaunan dita. Basta nasingpot nagbalin nga amo. Apay nga umadayo ka pa lang amin. Dito ikan balay nga agtrabaho. Ken may sa, di nakawagan iti sir. Tasaan ka na sabsabali kada kami iti asawak. Kasla agkabsat kayon ka ni Ferlin. Ha? No pagserbyan nak, ada sweldom kanyak. Antoy, ikang ka iti pauna bayad. Ikaabil ko iti bulsa mo. 5,000 pisos din pabulsa na iti pantalon ko. Saan nga uso ita tinarigat at trabaho? Nanamay ti kastoy at trabaho. Anya at trabaho nga, Sir Dante. Simple lang. Iso abinaon ko ni Ferlin na makitsinda. Tapno na wayata. Kastoy. Agpada kayong gayam iti sigod nga amok. Manyakis ka matlang. Di na iduron-duron si kababay, ha? Sir, maasi ka kumakanya. Nagpintas ka. Makapamauyong ti kinapintas mo, Romela. Kasyan na kuma, sir. Di nakpagaramidan iti dakas. Kanya tararamidam! Tulungan na, Ferlin. Kaya't nakagundawayan ti asawam. Dantan niya kakadi. Apay patitigayam. Pumanaw ka dito, Ferlin. Di ka makibiyang dito. Taamangan mo si kati pagpapasak akabilan. Umadayo ka! Wen! Saan, Ferlin? Pangasim. Di nakpanawan. Tulungan na kuma. Kasyan na. Kukuha ka, Romela. Di ka danag. Adamat tangdan mo. Manuti kayat mo? Jak kayat. Uray manupay agatad dayta. Jak to pulos umanugot. Oh my God. Nagpangluko. Abaray ka! Narasan! Wen, Ferlin! Ibukot ko! Di ka nagsubli ija balayo, friend. Saanan, friend? Ngamin, amukon ta aramidan ta asawa kanyak nagsubliak pa ijay. Sigurado aparigatan nakmanan iti kabil. Manjakon, nabanugakon. Nauma ako nakabgabilan ti asawak. Jak laim pagarup akas ta kagrabe ti mapaspasaram iti asawam. Isugayam ti akin aramid kadagit hapiglat mo. Uwen, friend. Inaldaw akabilan nak. Naadik nga minan ti asawa kiti maiparit nga agas. Isumit lagayam Kat, papanam nga rodan ita, friend. Tano siya, agawid ako ni ijay lugar tayo. Ay, agawid akmat ni jay lugar tayo, friend. Agkuyugtan. Ay, naimbaglakit din ta saan ka na isagmak anak kao. Tinarabay nak ti apo, tatang. Di na impalubos ang maisagmakak. Ay, di kan pumanaw dito yung lugar tayaw. Agsapol ka laangan iti pagtrabahwam dito. Ano sa mo no niya ti mastre ka matrabaho? Ure basit ti swildom. Basta awan ti pakaisagmakam. Wan, tatang. Aywan, ayan gayam ti asawa yo. Aping awan dagiti anak na dito'y balay. Awanan, pimanaw dan. Adan sa baling asawa na anak kao. Anya? Nagsapol iti adayaw nga ubingam siya. Dayta nga min ka, takun di asawa ka iti adayo nga ubingam sika. Anya ngay, diin sukat dakan ka bagais. Ay, kabagis. Ay na, kakaasi kayo met nga agama. Nuapay met adi kay lumunglungaw. Na isaltag kayo met latan iti kinarigat ti panagbiag. Anya nga itinaganap ni Romela ang nagtrabaho ijay syudad. Saan met anak kaurnaw? Nakatumpong gamin iti saan anasayaat nga amo, kabagis. Ay, ay, una yan nagasgasat na.
Agmalmalas kayon samot nga agpaiso. Ay na, kaasi kayo mat. Ala, ano sa inyo ti kasta kasasaan ti panagbiagyaw? Nakurang kan sa ngamin iti diskarte kabagis. Kita anak man, agpada tama ita marigriga titay. Ngam insurok ngamin dagiti anak ko adumiskarte iti biag. Iso atol tulungan dakitan. Pinadakkel da ti balay me. Inggatangan da kiti lugan ka. Kan, inikan da kiti negosyo ki jay ili. Agpautang ka manggarod iti pagpuunan mi kabagis. Tag-business kami kuma. Ay, awan maipahutang ka. Tanakabangko amin a kwarta. Romela, agabroad ta. Addamang tulong ka data. Ha? Ay sige friend, kayat ko. Mabit lang ha. Alaak ti papilan ng isuratan da ka dagiti requirements. Tarugyan tan ti mangilakad iti papeles ta. Fly now, pay later di applyan ta. Tapno awan unay ti gastusan ta. Anya, umutang kayo. Apay akong di abroad tanak mo, no awan mo't gayam gastusan na nga abroad. Kun may sa, kunayo mo't a-fly now, pay later ti ap-applyan na. Aggastos kayo pa yaya. Ay, adamo lata paggastusan na kabagis. Ay na, saan amapidpidot ti kwarta? Pagrigrigatan ti kwarta. Iso adiyo laklakaan ti umutang. Ambog to matla adiyo mabayadan ti utangan niyo. Bayadan minto kabagis. Ladingitak ngam awan maipautang ko. Adda pangaramatak iti kwarta. Ala, agawid tayon tatang. Diyos ko, amom dagiti kasapulan mi. Amom mi adi na kami baybayan. Iso nga agtalag kami kan kaapo. Kayat ko atulungan ti amak, Diyos ko. Kayat ko amananam na kumamat tinanam ay apanagbihan. Kas namat dagiti kakapsat ko. Iso ano pagayatam ti panagabrot ko. Ipaay mo dagiti kasapulak, apo. Tasyak timang tulong kadatatang kandagiti kakapsat ko. Dakkel unay ti pamayanyo iti balayaw kabagays. Oray basik, basta malpas. Kundi pa dakkel kayo. Ngam sigurado matla amabitin ti kwartayo. Ay na. Ay, ni man Romela kabagis. Kunak nga oray basit laang inutan na kanumat agastusan. Ay na, agraraman kayo mat nga agpadakkel iti balay. Ha? Kitain nyo dakkel nga agpay sa tabalayaw. Ngam amangan no awan kanan yon. Makanyo nga rod tabalayaw no awan isaang yon. Ha? Dakdakkel mat tabalayon ngam di balay me. Nakaraman kayo labas Ngumato matipurwayon. Ha? Ay, anyan ayan ni kabagis ko. Awan pulos pa nagbaliw na. Kastalat na ti ugali na manipod pa iiday. Kabagis! Ha? Tulungan! Ay, sus, ala, ay sus, naglosdoyan ti kapsat ka. Hello auntie, kumusta kayon? Kastoy balasang ko. Nakaidaklatan. Diyak makakunailan. Ay, simangpet kagayaman manipod abroad. Wan auntie, kasangsangput ko lang ang idikalman. Napintasan ti biyag mo. Damag ko ang nakagatang kakano iti dagam iti kabangibang barangay. Wan auntie, pag bisnesan ni tatang, pinatakderan mi iti business. Naimbag ka pa ibalasang ko. Nadungo ka kin ni tatang mo. Ngamdag iti anak ko. Pinanawan da kon. Napatpatag ti trabaho da ngam siyak. Dedak sarsarong karan.
Tila ang tangtangdanan da akatulong ti kadkadwak ditoy. Ken pasaray sarong karanak ni tatang mo. Kaasi kayo mat nga rod ano kasta, ante. Wan nga rod balasang ko. Pakawanan na kuma. Naguyong idikan ka. Numapampanunot ko, dagiti ngay nararamit ko. Makunkonsensya kanakan. Pakawanan na kuma. Ala, lipatan yun dayjay, ante. Awan kanyak dayjayan. Linipat kon. Imala ka talaga iti amam. Nalaka kayo amamakawan. Uray ti amam. Uray inuy-uyaw ko iti. Tinultulungan na klata. Pasaray mangtad iti kanak no datuma. Rumbang laatulungan na kayo, ante. Takabsat na kayo nga rod. Mala, agkararag kayo. Tabarang agimbag kayo, pay. Huwan balasang ko. Kat agyamanak manan. Awan permanente dito'y lubong. Iso ano sikat at daan, di mo tagibasitan, wano uyawan dagiti awanan, tasaan amat maturog ti Diyos, tatay tao may rororuman, ni Apo Diyos ti manarakan. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggan, ti pakasaritaan, dito'y darama tayo, biyag, ti tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo, amin. Biyag, ti tao. Agawid tan, Meli. Awanan ti customer dito'y parlor. Ay, kinwan na. Angem, agdardaras ka kadi nga agawin. Saan? Apay ka di? Intang agdin na. Mang restaurant na, tasyak titaya. Ah? Ay, saan Agudwata, Meli. Agpadatamat amang manggad. Kanayon naklang ay libre. Ay, basta. Siyak titaya, Belen. Naragsakak nga no si katikad-kadwak. Belen, thank you, Ala, sika tinang ilibre kanya. Sika pa'y tag-thank you. Siyak kumaati rumbang agyaman kan ka. Ay na, thank you kunak na pinatgaman ng ti awis ko, Kanayon naklang ay libre, Meli. Adang amin na nag-arason. Ha? Anyat kayat mo asawan? Sapay la ko tadi ka agungat iti da ito nga ipodnok, nabayagan nga agayatakan ka, Belen. Ha? Anya ka din dahit ang ibagbagam. Di na ka manrabakan iti kasta, Meli. Pudno ti ibagbagak. I love you talaga. Di mat bading ka. Rumbang kumaalalaki ti pakarik na iti kasta. Wan, aklunak. Makariknak iti ayat iti padak alalaki. Ngem mas rumingbaw ti panagayat ko iti babae. Sikati kayat ko nga asawaan. Tama ipaayan ng iti anak. Kayat ko ti maadaan iti bukod ko a pamilya. Meli. Ulit, Belen. Ay ayatan ka. Napanan man ang di anak tabak ay. Kaya awang matrabaho na ita. Ay, saan ayaan nagpakadakan ka? Ay, nasaan nga road? Mapan kanumot agaram. Ha? Agarap mo no agparam. Agaram ko na naman, tababae ti mapanarman. Anya? Ay, asinaw. Nibilin akatrabahuan na. Anya? Na. Naimbagman ta babae ti kayat na nga armad? Wun, takayat na kano ti maandaan iti anak. Kinasaya ata. Mayat day ta na panunot na bakit. Ngap. Imbag ano kaya mo inibilin ti kaskeng kwada? Barang alakay.
Ay, agyaman nakbilen. Inaklon nakmutlaangan. Nabayag mo't ngaminan nga agar-aram ka kanya. Maasyanakan ka. Ang amang ano ang silang ti marikrik nam kanyak. Agayatak matankan ka. Gapo iti kinasingpat mo kanya. Amok ajak to ag konsumisyon iti danam. Santo Apolos. Promise, Bilen. Itatanal pa asan ti kasarta. Siyak lang ti agtrabaho. Ta para balay ka. Ala, saan Duat ang agtrabaho, Meli. Agtinulong ta. Saan ko man ameli tiyawag mo kanyak. Tagasawatan, Bilen. Milyo ti gusto anagan ko. Iso ang milyo ko namon, okay? Ha? Ay, Milyo. Milyo, di naklapdan nga agtrabaho, takayat katulungan. O sige, sikati makam mo, bakit? Ang planok ti agikatan iti parlor. May mayat sa no agbukod talaangan. Katuan, mabalin mo't latta. Ngam awan mo't parlor ta. Ag home service ta, Datan ti mangdanon kadagiti customer ta. Ay, anya. Wen, mayat day ta na panunot mo. Kayat ko, Milyo. Belen, bakit? Masapa ta rumwar no bigat. Ta duman ang dagiti servisan ta. Di mo servisam ni Madam Gloria inton bigat. Wen, Agsasaro no dagiti agpaservis ka data. Kaya't dalaki diti serbisyo ta, bakit? Isu nga ado dagiti mga ayab ka data. sika, asino ti servisam no bigat. Ni Manong Dario akapitlok iti kabangi mga barangay. Ngem itulod kan tupay nga umuna iti papanam. Sakbay ama Oray di na kun itulod, Milyo. Anya? Apay ngay? Kabailak ti mapan ijay nga oray di nak itulod. Ay na, nasaysayat no itulod ka, bakit? Saan ko naklangarudan? Di ka kadi makawawat. Dagulit. Anyat problemam ay, Milyo. Maturog ka kitin. Di ka sumanao. Panagkunak, kasi katiyad problema na, Bilen. Apay akasta kamutan. Kasano? Tila ibagbagam. Agat atap ka iti angin. Maturog ka kitin. Kasano ajak agatap. Huston ko nakmat. Agsao ka pa'y tapanawan kan dito silid. Ha? Di kay kadirumwar, tatang. Kunak man na da servisan nyo ita. Ay, madamdaman ton, Aljen, anak. Mapanakon, aldawan, urayan na kon jay serbisa. Ala, api akas di ti suot ni nanang arimwar. Nagkiting ti paldana. Kasla palda ti ubing. Kenje blouse na, makitkita jay. Ay, Kas deti kayat ng aramidan, iso abay-bayam. Tanotog ngarat, iti kayat na. Agapa kami. aywan. Nangagkoy di rabi nagsinungbat kayo. Saan kayo matasigod nga agap-apa, tatang? Ay na, gagangay ti agasawa ti kasta anak ko. At dalat ta, tay saan da pa nagkinhawatan. Normal ti kasta anak ko. Maikawa ak ngamin. Taitalaan nga mangag kong agsubang kayo. Ala, baybay amon da jay, anak ko. Narabyan ka manan asimang patbilen. Kanayon kalakastan. Nag-overtime ak nga rod. Aglisi ka kitin. Sigurado ka? Amangan no damot sa balin apapapanang bilen, ha? Adday ta ka manan, Milyo. Agimon ka manan iti angin. Managatap ka. Kasano jak agatap, kat kaslamat kanayon ng akastatyar aramidam. Ken kasta una yan ti pasiksim no kasya rumwar ka. Kas kalabalasa. Di nakpakibiangan iti dayta. Di agpasiksi ka mat no kayat mo. Ay una yan. Amumot na nagbalbaliw akon. Ken uray badingak nga asawam. Jak pulos nagayat iti lalaki, manipod nagasawatan. Tares respetuan ka nga asawa. Ken ay ayatan ka. Ay, maturog takit din. Rabiin. Ay, rabi manan. Gamawan pa ilajyain naman ako. Sa di naman nga tan tinapnapanan na. Anak. Apaya di ka matagtagari. Malipod simbangpat ka dito'y balay kat kasta ka. Diyak amo. No kasano ti panang ibagak iti da ito itatang. Aging ka ngamin ita kat
kasla makitkitak pay laang tila nga dananang. Kanti kadwa na alalaki. Anya, sino ang lalaki ti kadwa ni nanang mo? Jak amam mo. Lumakay matan. Naglailo da iti tunggal maysa. Idikwan, naglugan da iti tricycle. Kadjakon amo ti tinurong da. Anya, apay anaramid ti inam ti kastoy. Inayat ko matiti husto, ha? Awan mat amo ka nagbasulak. Una nagkurangaken ko, ana. Gamapay nga raramidan nati kastoy. Ay, Ala, huston tatang. Di kayo nagsangit. ano ba yan? Nagapgap po ang bilen. Nagturturugam iti dwa arapi. Nakiturugak iti nagserbisak. Sa bali a service ti inaramid mo. Lalaki ti sinerbis ang bilen. Anya ka din daytang ibagbagam. Agat atap ka manen iti angin. Di kan makapaglibak. Tanapanagnakanan ti kinalalakerom. Ha? Kunak tupay ket nga da sa bali nga raramidem. Tadon dagiti nadlaw ko nagbaliwam. Di mon ilibak ti aramid mo. Tanakita na kayo ti anak tay ti lalakim. Ha? Aljen! Aljen! Umasidag ka man ditoy! Aljen! Apay ka din, nanang. Apay, anya tinakitam. Ha? Siguraduam apod no ti bagam. Di ka agparbo iti sarita, Aljen. Pudno ti imbaga ni tatang kada kayo. Nakita kayo iti lalaki akadwayo. Kat agin innakbay kayo amagmag na. Amangan no karuprupak lang tinakitam. Di ka agsasao iti saan mo asigurado, ha, Aljen. Ibabawim iti amam ti imbagam. Ibagam asaan asyak dayay. Da kayo tinakitak, nanang. Di mo pagbalinan nga olbod ti anak ta. Di ka ngaminin aglibak. Manipod pa'y idi. Talaga ada kayon ti agkakampi. Ay, di mo yaw awan ti saritaan bilin, ha? Pudno ka di nga dalalakim. Ala, 1 milyon. Iso atap no awanen ti pakariribukan nyo nga agama. Pumanawakon, saan akon anaragsak iti 6 milyon. Saan, nanang? Di na kami kumamat panawan ka ni tatang. Pangasiyo. Basta pumanawak, taag na akon iti balay dagreg. Agkabalay kamin. Anya tinagkurang kiti inam. Apay nga sukat nagmatan. Pinanawan natan. Wan nga rod Namusto ko man. Di kayo naginumpay. Nakaado kayo iti ininom nga arak. Kapay kumatang iti arak. Taglemes akiti arak. Barang nakalipatak. Husto ko man. Di kayo nagpartod, tatang. Ikaw na iti arak nga inumak. Di ka makawawat aya. Ay, sige nga rod. Mabit lang. Nalala, baybayan tayo no isuti pa karagsakan na nga aramidin. Nakasapol siguro iti lalaki ang makaipaay iti ginawa kang kuana. Nauma siguro iti kinarigat ti biyag iti sidong mo anak kao. Tatang. Ay, anyan. Jak pulos ni namnama amaramid ti manugang tatikas jay lakay. Nagturodan ang panaw kadagiti agama. Ay na, pagragsakan na nga raon. Ibigay ang hilig ako nada. Tauray ko nata abagbaganta. Wanan. Simurutan ni ti lalaki na. Ay, basta agtuloy ang agadal ni Aljen nga apo ko ta. Kat no adda may tulong mikan ka, ipaay milat ta. Agyaman nak. Ay, sapay la kuma. Tasan aday tatimang dadaal iti konsentrasyon ni Aljen nga gadal. Nakaluto akong tatang, mangantayon. Mangan kan. Awan ganas ko ang mangan. Rumara kon tadapay serbisak. Mangan kayo pa'y Amangan nagsakit kayo iti saan nyo apan-panangan. Ay, awan ganas ko anak ko. Sige, mangan kan tarumarak. Ken marabyanak nga agawid. Mangan kanton. Di na kururayan. Ay, agbartok kayo kadimanan.
Minalumlatan ang mabartag kayo. Di na kon pakibiyangan iti aramida kanak ko. Ala, inakon. Ingkan tumutin iti balay dalolom. Tayong ka tumulong iti trabaho ijay. Aniya, ulit man timbag ang bilen. Sarong karak ko mati anak ko. Kailiw ko ni Aljen, Greg. Jay nga ta anak mo agpaiso ti kailiw mo, wano di asawam. Ha? Jay anak ko, Greg. Di mo pagpambarte anak mo. Sa anak ka kaya nakidikalman, amukon na kita nga estilo. Greg. Ken manipo dita. Putde mo ti komunikasyon nyo iti anak mo. Nawatam. Oh, adto yung ti pagbayad mo iti pagadalan nyo, anak ko. Agbayad kanton, ha? Wen tatang, agyaman na kiti pa ng papaadal yung kanyak tatang. Ay sus, di mo pagyamanan dayta. Tapagrebengak dayta kas amam. Tatang, Basta saya atem tag-eskwela. Taday talang ti maipatawid ko kan kanak ko. Ta sa anak mo't nga minabak na nga amam. Ba na ganang isukatan ti inam kanyak. Nagsapol itibak ng alalaki. ala, saan kayon nga agliday? Kunak man nun nakaililiwag kayon. Ay, wan matkit di, ah? Iso na lang tanudad duma. Jak malapdan ti agladingit. Ken mangay ay itibagik. Nakura payak lang amin. Ken kastoy ti kinataok. Ay, nagsapol ti inam. Iti talaga ang malalaki. Ken makaitad iti nam ay kan kuana. Ala, saan yun nga ay ayan ti bagiyo? Taure kasta ti kinatao yo. Nadungo kan responsable kayo nga amakan asawa. Anya mo ti kasta pamagimon bilen. Naglukmag kamutan. Saan kamutan a seksi akas ini? Ha? Naglawlaw tabadom. Takasano, naglukmag kan. Di kan makabado iti fitted. Wen tanakot tungak pa'y idi. Mabain akon nga agfitted ita. Tarumwaran tinakkel abilbil ko. Uy nga rod, nagalas a kitime. Ha? Nagrawat ka ngamin. Di ka ngamin nagdiet. Makapasuya kitime. Ato iti kwarta, inka ag-gym. Tapno kumutong ka. Talaga nagbaliwan ni Greg kanya. Saanan akas ididamo ang nakalala ilo. Tinasayaan. Rumwarak tainakman ag-gym nga agpaiso. Dumagasak itinatangkan prutas. Tamanipod ita. Natangkan prutas lang ang tikanak. Nabayagmat nga agpaison ajak nagsidsida itinatang. Pasig akar ni ti impapaunag ko. Manipod nagdan na kami kin ni Greg. Iso, anday ko. Tibarukong ko. Marigatan ak nga agangas. Tulungan dag. Nagadumot gayam ti sakit mo, Belen. Ada sakit mo iti puso. Nangato ti bipim. Kaya nadapay ka no diferensya ti dalam mo. Uwan nga ruat, Greg. Kailangan man anada anak iti kakasta sakit. Aha, siguro dahi ta na sakit mo. Binaybayam lang. Asino nga, ti mangipagasan ka. Pasensya kan, Greg. Ay, isubli ka langan iti asawam. Diyan kaya ti konsumisyon kan ka. Tampangan, maestresak. Ni milyo ti mga sikaso kan ka. Tayo ti legal nga asawam. Agyaman tayo may kayo dito ospital, Milyo. Aljen anak ko. Nanang, Kumusta kan? Imawag di asawam kanyak. Iso tinang ibaga nga da ka dito ospital. Kat binilin nak asyak kano ti mga sikaso kan ka ditoy. Saan kon nga asawa ni Greg? Ta sininaan na kon, Milyo. Anya? Idinaamon na nga adun ti sakit ko. Sininaan na kon. Kat inyag na pa'y amin ang akawas ko dito ospital. Ay, anyan. Ang di kagdanag. Asikaswanda ka, ken di da ka baybayan. Pakawanan na ko, Milyo. Dakal tinagbasulakan ka. No desidido kang agbalbaliw.
Awatan da ka. Ngamin, sikati na ti anak ta. Nasakitin aramid mo. Ngam inaklon ko dayta. Inkarkararag ko ang maurnos medla ti amin ka data. Kada ito'y siguro ti sungbat ti karkararag ko. Iso ang mapakawan ka. Gapotay ayatan ka. Agyaman Akmelyo. Nakasingsingpot ka talaga. Ikarik. Apa man nga gimbagak. Sulnitak ti ado nga nagkurangak kada kayo iti anak ta. Kasla kaano la iti ubing ti anak ta. Gamita, nakagraduaren. Agtrab-trabaho pa yen. Wan nga rod, Milyo. Kat ulitan tagyaman kan ka. Agyaman na, gapo iti panang pakawan mo kanyak. Kano saan agapo kan ka? Saan kumaanak kaadal ti anak na? Ay, pagbababawyak ti inaramit ko. Agyaman akmat tanaurnosan ti amin kadata. Ket ita, naragsak tamanan nga agdandan na. Angam ni, diya kaya ting agbanog ka. Tapno sana kumaro ti rikrik na kandi mo liwayan ato marandag iti agas mo, Wan lakay. Tatang! Nanang! Ay. Agrupot kayo! Apay apagrubuatan na kami kat malaman? Oo, apay, papanan tayo anak ko. Inte ag dinner ijerwar. Kasusweldo. Iso nga itreat kayo manan. Ha? Ay, katuwan Day talaga yan. Ala bakit agrubuat kan? Wan lakay. Adda karbangan ti tunggal may isang agbalbaliw. Isungay kantay kumay ti gundaway ti tao ang nakabasol amang ilintag iti nagbiddutan na. Bueno gagayam ditan tinagibusan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo. Amin. Biyag ti tao. Dona, napagnumuan mi kadagiti kakabsat mo. Asika ti pagtuluyan mi nga agadal iti kolehiyo, anak ko. Ha? Agpaiso nanang? Wen, iso asaya atom ti ag-eskwela, anak ko. Tapno makaturpos ka iti kolehiyo. Uwan nanang. Promise. Agyaman ka kadagiti kakabsat mao. Ta isuda ti nagpabigay. Kaya't ko kumamit tagtuloy nga agadal. Nga marigatan dana ng kantatang. Tamakital-talon dalaang. Oresyak, kahit kumatagtuloy nga ag-eskwela, ang amawan mabalin ko. May salahan ka no kada tayo ti kabalan na ng kantata nga pagadalan. Wando na, napagnumuan mi asikalaangan tagtuloy nga agadal. Ta sikati kalaingan kada tayo nga kakabsat. Sikati kanayon nga agtap iti pagadalan. Agyaman na kiti pa nagtalakyo kanyak. Kat ikarik nga agadala ka na yung bag. Ipasigurado kada kayo ang makalpasak iti panagadal ko. Kat da kayon to ti pangisagutak iti baligi. Anya ti planong itamanong Ben. Mapanang iti syudad, ngayon ti kayam ko. Agpaayak a helper na, Elsa. Sika nga Kaya't ko kumamit tagtrabaho iti syudad. Ng pampanunutak dana ng kantatang. Awan kadwada dito'y balay. Iso apang panunutak lang ang tagla ko iti barbecue dito'y sangwanan ti balay. Mayat na panunot mo Dalan iti sango ti balay tayo. Iso asiguradong adu ti gumatang. Ang pangalamo iti pagpuuna mading ko. Lukatakton aja alkansyak manong. Ay na, nasakit man ang tisakak bakit. Ay na, limtag man na Ay, nasubraman nga minang tinangan iti maiparit iti kalman iti kasaran. Amom abawal kan ka, ng pinalaluan mo. Uwin nga raod. Naimasak namin tinagsida.
Ita lang amin na makasidakit ti kasjay. Ala, siya kung ti mapanagsibog ka dagiti mulat anatang no di mo ka ba ilang ti magna. Ay, nasakit no magnaak bakit. Ay, ano sampay lang aro na. Wen lakay. Ayabak pay laeng ni Elsa takadwaan nak nga agsibog. Uray ta saan anaglako iti barbecue ita. Agawid kayo, nanang. Talupas akong ti agsibog. Ado pa iti sibuga manak ko. Tulungan kan tapno malpas adagos. Saanan? Kabailak daytoy. Ingkay kat kitaan ni tatang. Taamangan no mabisinan. Ingkay ilutuan iti kanan na. Sige nga Rod, anak ko. Hello, anak ko. Kumusta ka ditan? Nasayat mo't nanang. Aywan, isang mawagak, tanagpauitak iti kwarta. Mapantuirwaran ni Elsa, tagumatang kayo ti kasapulan nyo, di tabalay. Apay, nagsweldo kan aya anak ko. Wen nanang, Agurnong ka iti kwartam. Di mo ipawit amin ti sweldom. Taada pa'y mat kwartami nga uray kaskasanaw. basta alaan nyo, tanyaman nga ipauit ko. Isupay apang nayon nyo iti pagadal ni Donna. Aywan, kumusta ni Donna? Kasjay nasaya at matipan nagadal na. Ala nanang, bagbagan nyo akanayon ha. Tapno makalpas iti panagadal na. Ay, sige, tagrupot kami nanang. Agitulod kami manan iti sabsabong iti Manila. Bye! Sige anak ko, bye. Oh, at iti allowance mo doon na. Agyaman nak nanang. Aywan, bayad akong di balance ko iti pagadalan. Siyak lang aminan ti saan ang nakabayad. Apay numakisarita ka pa'y laeng anak ko, tainutam abayadan. Kababain, may mayat no bayadak aminan. No adamot la pagbayad ko di tayag yun, taparehas matlaang. Paggatang mi kumay ti abuno, di ituldulin ko akwarta anak ko. Damanang kan manong ngay, awan ka di kwartada. Di damang mangtod ka da kayo aya. Mangmangtad damot kiti, anak ko. Yagyo nga rodan ti pagbayad ko nanang, tapno malpasan. Sige, mabiit laeng arod, anak ko. Nanang, tatang, mga sawa kon. Apay, awanan plano mga agiskwela, anak ko. Kaya't ko tagtuloy nga agiskwela. Nga masikog mo tan Genoviak. Tada ka din ornong mau nga ramatan nyo nga kasara anak kao. Adamat ang tatang. Uray, simple la akasar ti angayan tayo. Doon na ading. Pasensya ka, no jak pala makatulong amang titition mo. Dandaning aminan aganak ti asawak. Okay lang manong, mawatak. Awan problema iti dayta. Di pa ila Elsa ti tumulong kadananang kantatang. Naimbag tulo na makapas ngayon ni ipag mo. Makatulong aktumanan kada kayo, ading ko. Wen manong, sana bale. Makatawan lang ang tiurayan. Agturpusa kun iti kolehyo. Nanang, tatang, agpakada-kada kayo. Tay nakagtrabaho iti syudad. Adda pagtrabaho ak ijay. Ay, trabaho mo nga ija anak kao. Waitress iti may sa restaurant, tatang. Aganad ka ijay anak ko, di ka agliway nga kararag. Ni Apo timang tarapay kan ka ijay. Agyaman ak nanang. Ay, nakapsot mat nga minti kita iti panaglako iti barbecue dito eh. May mayat iti papanak. Tamayat ka no ti sweldo kung natigayim ko. Saan mo problema hindi pag-aabang mo dito syudad? Tag-stay-in tayo kada boss. Nasaya at nga rod no kasta, Gigi. Sana narigat trabaho dito ay. Tilang pakabanugan tayo no weekends. Tanagad-ado ti tao. No weekdays ay relax na relax. Kasta ka different. When? Iso apat siya ka saan ka ma-pressure kan ma-stress iti trabaho. Ay, girl! Talaga ka di ka nagtuloy ang nag-eskwela? Saanan, friend? Ay, napahingay. Awanan balak mo amang ituloy manan? Saanan, friend? Taawan pagadal ko. Kanisa na bali. Taumadanin ti panagturpos di burider kakapsat ni.
Okay lang kada kami kinimanong ko. Nga oray saan kami ang makalpas iti kolehiyo. Basta makalpas di kabsat mi. Pakaragsakan min dayta. At least, adda may saan nakaadal kada kami, Gigi. Nanang, tatang, intun bigatan ti graduation ko. Ay na, kamaudyanan na. Makaturpos ka matlaang anak ko. Agyaman kami, ta sinaysaya at mo tinagiskwela. Utang ko ti amin kada kayo, nanang. Tatang, Ay, maragsakan kami anak kao. Kahit sapay lako ba, nagtultulo yan, ti pananggunod mo, kadagiti arapaap mo iti biyag. inakagtrabaho, nanang, tatang, panawon kayong diti balay. Sige, aganad ka anak ko. Wan, nanang, o sige, mapanakon. Kasla ka ano laang idi agad adal pa iti anak ta, lakay. Ita, may sa profesional. Napintasan ti trabaho na dito'y lugar tayo. Bakit? Apay anak ka rupangat ka, lakay. Simrumanan ti sakak. Limtag ngamin manay na. Ay na nagsakit pati sikat ko. Ay, agin anak ka pa'y lang. Di ka pa'y lamapan ijay talo. Wan, ay ka ba ilang timag na. Pasarayag sakit pa iti tiyan ko no daduma. Anya, ay kat mapantag pa check up Narigat numabaybay anday ka. Ada kwartaya. At dapay matay duldulin ko ang naglakwan tay tinatan. Ala, agrobot ka, tainta agpa-check up. Imayak, taumayak ko maumutang iti kwarta mading ko. Sikatin na panunot kong asitgan. Tas asidag dito epapanak. Tagpadatang ada dito syudad. Katwan manuti ka sa pula manong. Apag iso, nagsweldo kami idi kalman. 3,000 man ading ko. Tapag pa doktor ni bagat ko. Kanayon ti pa nagsakit di asawak. Ay, kaasimat ni Ipag. Ala, itod ko ti bulbulo da manong. Diyak pa'y may ikanan dananang kantatang iti kwartada. Takas to'y mutin ti mapaspasamak iti asawak. Ala, saan abale taadda ni Donna ijay. Patsik adi na baybay ang dagiti dadakkel tayo. Tikit di asawam ti panunuta manong. Agyaman ak Elsa. Sapay ko matagimbagan. Tapno makabayad ak kadagiti utang ko kan ka, ading ko. Ay na, saan aday ta ti panunutam? Tikit di pa nang paagas mo iji asawam manong. At nakita da abataw iti apro ti amayo anak ko. Kat masapol ka no ama opera. Anya, kat mano-kanungay ti magastos iti operasyon, nanang. Ay, medyo dakkel nga road anak ko. At damat kit di ta iduldulin ko, ngam kurang da ijay. Kasano nga tan? Sapay adda ko magatangag. Ha, Damanong ben kan manang Elsa ngay, inawagan yon. saan pa anak? Ay, awagan nyo ida at amang tadamot iti kwartada. Masapul a pagtitinulungan mi atallo ti magastos. Saan mo't lasyak ti anak yo? Anak yo mo't ida. Isa masapul nga agtitinulong kami. Saan lamay may sa taggastos, nanang? Hello nanang. Pasensya kay pailang ha. Tawan may pauit ko a kwarta. Tamasakit ti asawak. Okay lang anak ko, maawatak. Ala, sapay ko mga road tagimbagan ka sawam. Wan nga rod nanang. Ado pa yung ti utang ko kan Elsa. Angam, awagan nyo na ta. Barang adama itid na. Friend, agpabulod ka man pa iti kwartan. Ay ala, sa ngaribo lang ti kwartak ditoy. Adda ngamin binayadak edi kalman. Angam ala Alamon to'y nabatbati a kwartak Ni, anya ngayon ti allowance mo, no itod mo dayta. Ay na, siyak ti bahala. Nalaka lang a discard yan dayta. Angam mapay, kasla ka nayon kamutan a maawanan iti kwarta, friend. Pangipipanam iti sweldom. Ut-utangan ni manong ko, friend. Tagpapaagas di asawa na. Kan masapul ang maopera ti amami. Iso ang kasapulan mi ti kwarta. Anya! Ay sus! Sapay na ira ng awan takwar ko. Angam,
Apay no kasaritam ni boss, ta bumalik ka. Kuyugan nakman nga rod, friend. Manutim pawit ni Manang, Nanang. 3,000 pesos lakan o tinadiskitar na anak ko. Hinutang ka nung amin ni Manong mo, sweldo na. Anya? Ay, grabe mo ti kinaimot na gidya kakapsat ko. Sana gaputada na talga na trabaho ka kat ipabaklay damot amin kanya kung ti responsibilidad. Tumulong da kumamot Gaputa siyak ti kabalayo. Siyak mat amin ang tinamnamahan damang ipaiti kasapulan nyo kanitatang. Madimat Saan mat nga itag na nayon kat singlak? Kasanon, numakiasawa ak tumatan. Kat addan to nanak ko. Siyak pala ka di tinamnaman nyo amang ipaiti amin na kasapulan nyo. Aw-awatam latta kumaan dagiti kakabsat mo. Tabasit lang amin ti swelduda. Kan pasensya ka matan. Tasaan mi mat anagayatan ti panagsakit ti amam anak ko. Nimot nga mintatang. Ure ang muda bawal kadakwada kanandalata. Kita anda kumamot dagiti kan kanandatan Narikat tagsapuli ti kwarta. Sana mapidpido ti kwarta. Oray saan nang bakit? Di ako nagpa-opera. Anya asahan numabaybay ang data. Mas delikado. Kababain ka ni Dona. Mapasubo nga gastos. Awan kwarta nga ramatan ta. Imbag anamot nga grubwat ta itay saan aya. Kasjay ti panagsasauna. Aw-aw atemun lakay. Anya nga ay nakarubat kayon. Intayon. Wala agrubwat kan. Tapnusan nga agungot ya anak ta. Daras lakay. Hello, Donna. Kumusta ni Tatang? Agawid ka man Manang. Tamay mo man kitaan dananang kan tatang. Anda trabaho. Diyak makalangan iti trabaho. Ay, adang trabaho ka ading ko. Ay na. Panawa mo day tatrabaho. Tanagbasit tumatlat sweldom. Umay mo kit di bantayan dananang kan tatang. Anya matikastan. Siya kaminan. Siya lang arot tagas-gastusan. Siya pala ti mga sikaso kadakwada. Saan kumamatakas na ti style yu Iasa yung matamin kanyakon. Makitinulong kayo matamanang. Ala, bayam. Agpakadaak iti boss ko, Donna. Nagbaliwan ti ugali di kapsat tamanong. Ngimaton ti purwana. Nagsakitan ti panagsasauna. Nadlaw ko matday tayo sa. Imawag matla kanyak. Agkakasakit agiting bagbagana. Anyan. Saan matakas di iti ni Donna? Nagbaliw matan. Kasla saan nga iso tay kabsat ta iti anak ka nakasingsingpat. Nagbaliw iti nakaadalan. Itatan na opera kayon, tatang. Kitaan nyo mat ngamin dagitikan kanan nyo Kan ko na ti doktor at anggadan nyo anay imbag ti sugat yo. Tapno sana mabriat ti dait na. Sana natangkan ti ulo yo, ta sana da kayo tagas-gastos iti panagpagas yo. Uway na anak ka. Sana gaputa di adalak. Nga da natalga da trabaho kat namnamaan nyo matan ti sweldo kapag paagas yo. Sana may sa anak yo. Talo kami. Iso saan ko malasyak ti pagdawatan nyo iti kwarta. Nang runay tatadan nobyok. Makiasawa ako ni ti mabit. Ala, husto day tan Donna. Di mon pagsawan ni Tatang. Ta saan na anagayatan ti panagsakit na. Saan ko pagsasawan, Manang? Ibagbagak laeng. Ala, mapan kan iti trabahom. Ta siya kun ti makaamo kadananang kan Tatang. Ni, apay nga gim impake ka, Donna. Papanam? Agdan na kami ni tinobyok, Manang. Anya, pagdanaan nyo ngay. Agabang kami ili. May mayat no madayuak. Tapno mayadayuak iti responsibilidad nga impaako yu kanyak. Anya? Apay, di kay pa'y agkasar iti nobyom, sakbay ng agden na kayo? Di man pakibiyangan ti may papanitinobyok, tabiyag ko da ito, Manang. Anyan, talaga asabalin ti ugali ti kapsat mi. Manipod na addaan ni iti trabaho. Nagbaliw matan ti ugali na. Anya, agabrod ka ko na, Elsa. Wan Tatang, tadamang tulong kanya kagayam ko. Iso ti makaamo iti amin ang magastos. Sayang day no paluspusak.
Dayti lang ti amok awagas, tapno makatulong nga kada kayo. Awan na ilupas ko a kurso. Iso nga agabrudak laangan, tatang. Ay kat nasaya at ano agabroad kan manang, tapno makatulong kamat kanyak. Wando na, takababain mat ngagpaysukan ka. Maibusan piman ti kwartam. Gapo kada tatang kananang. Iso apasan siya kalakuman, ha? Sapay ka na yun maulaw ni nanang. Tsak amuan niya mo ti sakit na. Ay, gastos manen. Ala, di ka madanagan. Syakton ti mangipa-check up kininanang. Kat di ka madanagan. Tadi kam agdawat iti kwartam apagpa-check up na. Syak ti makaammo nga agdiskitar, Donna. Hello, Manong. Di mo't nalaing kan nga agmaneho. Well, Elsa, siya ti mangiman maneho, iti may sa attractibus me. Kaya't mo ti umay dito abroad. Tulungan ka, Manong. Driver ti applyam dito eh. Dakkel ti sweldo. Ha? Ay, kito na. Alaman nga ron atin ko. Kaya't ko Hello, anak ka. Kumusta kayo ni tikabsat mo dito abroad? Nasayahat kami dito ay tatang. Kanayon kami nga agkita. Nagsweldo kami. Iso nga agpaw it kami manan iti kwartayo kininanang. Agyaman ka may, anak ka. Wen gayam, napagnungwan mi kini Manong Ben amang tangdan kami iti babaunin nyo di tabalay. Anya, apay masapol pa ilang aya. Wen atatang, tapno dakad kadwayo kininanang. Ken tapno addag luto iti kaninyo. Kas kada mangilaba iti murang nyo. Ay, kabaylan mi pa ilang aramidan dagita. Isupa iti panangdan nyo iti katulong. Basta manangdan kami, addan natulag ko nga umay di tabalay, tatang. Ha! Papa Namlam. Kasangsangpat mo lang ang pumanaw ka manen. Ako, nalipat ti may sa cellphone ko, Jepalay. Inaksubdiyan daw na. Anya? Sige, sir. Diliwan nyo dagit abalang kantes. Well, ma'am. Oh, Glory! Apay nga dakadwa mga pulis! Di ko na. Jak matuntun tayo umok yung iti babae. Agpulo kayo itan. Ha! Nakaawang ka, Madonna. Kumusta? Naimbagman ta nakalagip ka nga imawag, ading ko? Wen manang. Bumulod ako maiti kwartam. Nabayagan nga awan trabaho. Tapi naikat na ti asawa ti ex ko iti trabaho. Kat aging gaita. Marigatan na nga agapla iti trabaho manang. Ala, orayom ti ipawit ko ang kwarta, Donna. Angam no kayat mo, tulungan da ka nga agabrod. No awan ma-applyam at trabaho dita. Ha? O sige, kaya't ko manang. Agyaman na kada kayo manang Elsa. Manong Ben, tinulungan da ka makaumay dito abroad. Kasta tiya kakabsat atin ko. Agtitinulong itirigat kan ginawa. Pakawanan da ko ma. Gapoy ti ugalik iti kalabas. Naamiris kong tibidot ko. Agyaman nakta nakaamiris kan, ading ko. Ala, pagadalam dagita na pasamakan ka. Amum tirumbang kan saan iti sumaruno. Ay na! Nagigida na nagbakasyon dagiti talungan naktabak ay. Wan nga road lakay. Ay na, kailiw da kayon nga anak me. Kailiw da kayo nanang, tatang. Kailiw da kayon. Oh, adto ti pasarabok kada kayo nanang. Tatang, kan adto ti kwartayo oh. Ay Ah, na, ay. kwarta at gustiyaw awat mo anak ko. Kat kasangsang patyo pa ilang. Pakawanan da ko mananang. Tatang, no pinakitaan kayo iti sana na saya at iti kalabas. Ipatpatag kayo at dadakkel ko. Saan da ka aginura, anak ko? Inaw-awat milatan, dagidi adyar mo kada kami. Taam mo me ang makaamiris kan tumot lang.
Pat ganda ka mat, anak ko. Da kayo nga anak me. Pat ganda kayo amin. Uray kasano ti kinangato ti adal mo, no di mamutag pakumbaba, awan na pintas atungpal mo. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo, biyag. Di tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo amin. Biyag. Di tao. Abay, pinalawan na ko, tatang. Nanay. Kasano ang kwaitan? Hoy, Rupo, itay ka pa ila di tayan tilungon ngagsangsangin. Ingka tumulong nga agluto di kusina. Oo, nanti. Pagpambar mula ti kundi sangit ita. Tapno maliklikam tatrabaho. Saan mo, tanti? Maladingi tanak lang amin unay. Gapoy tinapagtang dagiti dadakkel ko. Talaga akasta na disgrasya da nga rod. Anyat mabalin tayo ngay. Aduda anatay ang naglugan iti dayjay alugan. Ala, ingka tumulong iti kusina. Oo, nanti. Itatawanan dagiti dadakkel mo, Rofo. Agnaed kan kada kami kinangkal mo. Taalaan dan tilote ang nagpatakderan ti kalkalapaw yo. Awan mo't sa bali papanam, iso kapilitan na dito'y balay ti pagnaidam. Oh, anya. Kayat mo tagnaed dito'y balaywan no saan. Kaya't ko, anti. Kahit agyaman na, no, pag naidundak dito balayo. Talaga ron, yung kagtrabaho Rufo. Ado, di matrabaho iji talon. Ha? Di kagmulagat agunay kan tanay, nangaton di init. Sublat na maamin na trabaho, tapno makainan na akman bait. Juan Rufo, lumakayan ni angkal mo. Iso ang masapol nga ginanamutan. Talaga di kagnaknak. Anay, uncle. Anyat orasan, malaman, ngam di mo pala nalpas dagiti trabaho nito'y balay. Pakawanandak, uncle. Inayaban nak ngamin ni Tata Kanor, ang katulungan ng agapas ijitalon da. Apay, dayjay akanor ti sursurutem? Ha? Inton mo minsan, no da pangibaunan na ken ka. Di ka ba mapan? Nawatam! Uwan, uncle, saanan? Apay anak kami suot ka, Rufo. Apay, kaguram ni angkal mo kaputa inungtan na ka. Manipod nagnaedak dito balayo, anti. Awan pa'y aldaw adinak kabilan, kan ungtan ni uncle. Basol mo matlaang no apay amaungungtan ka. Ha? Ala, ingka aramidan dagiti ipapaaramid na kan ka. Tapno saan ka manan amaungtan. Mabalin ka di nga ginanak mo't itang aldaw, anti. Tainak makimisa. Awan ngamin aldaw apa na ginanak. Diretso ti panagtrabaho ko ijitalon. Parbangon, aging gat sumipnget. Basta noan niya ti imbagami kin ni angkal mo. Tung palam, awanan ti adupay asaw. Nalabusan ni uncle. Diya akong maanusan ter aramidin na kanyak. Iso apo manaw akon. Makamulitan no sa dino ti pakadanunak. Tinapatag. Madaywak tinaulpit nga ulitag ko. Kaya't ko lang mo ti makakwarta. Iso tinulungak ni Tata Kanor. Naimbagpay da jala kay. Tatangtang danan nak. Misungay. Uray binting. Awan itid na kanyak. Arday ta. Naikarga akong dito'y dakil labag dagiti kawas ko. Aginaya da karumar. Gundawayak ti panaturog ni angkal ko. Uray ta adda ta intid ni Tata Kanor akwartak. Ison ta ramatak ngagbiyahe. Diyos ko, sikanti mo ka mo kanyak. Di nak ko mabaybayan, apo. Anya nga ta lugar to'y ayan ko ita. Nabisina ko. Tay, Jay. Adaglak la ko ti banana kyo, Jay. Araw.
Agkumkumboy ka? Ha? Ay kwa, uwan sir. Mabay ka magaraw. Sumurok ka makanyak ta ada itulod ta. Ay, sumaruno ka kanyak. Uwan sir. Ay, agyaman ak. Ada sukat ti plitik no kaskasano. Isupay ti makumbuyak. Adto titangdan mo nang imit ka dagiti prutas alako may baraw. Agyaman ak sir. Adamot langin pagkaan ko. Mais. Thank you ah. Madlaw asan ka tagad dito'y barok ta nagdakkel ti bagmaw. Purot pa mais. Kinapudno na. Agdadamo ak ditoy. Anya? Apay. Ada ka bagyam ditaoy. Awan sir. Awan ti amok apapanak ditoy. Nagtalawak kami ni Jelo Garmi. Intarayak tinaulpit nga ulitig ko sir. Tanaw yung kanyak. Anya? Ay, kastaya. Ay, kayat mo ka diti sumurot kanyak iji lugar may. Ay, un sir. No kayat dak ngay kuyog. Awan ngamin at talaga ti amok apapanan. Iso ano alaan dak. Pagyamanak sir. Sigay. Umay ka nga rodan ta mga no agrubwatan ti jeep nga agturong iti lugar may. Ay, kasi ka mo baraw. Rupaw, iso ti asawak ni Sita. Ay, bakit iso ni Rupaw. Nagtalaw iti lugar da ta naulpit kanot ti ulitig na kengkwana. Nakitak iti paradaan tayaw. Ingkuyog kun anagawid ta nakunana nakasagana at tumulong kadagiti trabaho dito'y balay. Naimbag nga orasyon, ma'am. Kastamat. Di nakman awagan iti ma'am. Nana kunam kanyak, tananumo kami laeng. Maanusam nga tatagtrabaho iti uma. Una na. Nairwamak iti trabaho. Takabambantayan mo't lang ti lugar ang nagapak. Natengken prutas ti pagbiyagan dito'y ayan may barok. Ado ti mula may akakasta. Auntie, uncle, adtuyin ti nailing tatugi. Sige. Idi sumlat taditan, Fina. Aywan, barok, iso ni Fina. Kaanakak, kadkadwami dito'y balay. Fina, iso ni Rufaw. Agbalin akatulungan tayo dito'y. Kasta ka di. O sige, taginawak pa yan ti. Ala, agmerienda ka pa barok. Di kag babaen. Ipampabalay mawag. Un, tata. Nagbit ang matang kanan dagiti asaba niya, Fina. Mabalin manan ang mataba. Mailako damanan. Agtrabaho ka kitidita. Di ka sumana ang rufo. Agawaam ti agteba. Taalao kong dagiti bunga na. Apay ka dia kasta ka. Kasla kagurguran na kakanayon. Nabayaga kong ngagnanaan ditoy. Ngam kasla kagurguran na klata, ading Fina. Darasamkit didita. Tiyempo ti trabaho ita. Saan at tiyempo ti panagsasarita. Nagpintas ka man. Nga oray na kami suot ka. Ang adapay siguro apumintas ka. No umisem ka, ading ka. Makaamu ka man laditan. Ha? Mapanak iti ayan ni Antisita nga agtebteb ba? Makauma ka kasarsarita. Ay, Fina! Dinak palawan ditoy! Hoy! Nakayayat at talaga ni Fina. Uray kas dya sup-supladaan nak. Nakapimpintas lata. Nagpudaw ka nagpintas. Armakla ko man. Angam. Amo ka dinak matla kayat. Ta nakangis-ngisitak. Isuan nagasa to ti agbalin nga asawa ni Fina. Ta napintas lang arudan. Nagagatpay. Ada ka din ni Fina? Pasyarik man. Sarang karak man ti agbalin na nobyak. Ha? Kuha? Ada? Sumra ka, kamsata. Oy, Dani! Si kamit kayam. Sumra ka. Umay ka tagsarasarita na. Ha? Madlawa kayat ni Fina na dyan lalaki. Sa bagay, nataar ngamin. Kan padanamot lang na po daw. Ay, apay nga akas titirik nak. Masakit anak. Agi mo naksamutan. Saan mi akayat tayo dyan dati ang mga sawakan ka, Fina? Sir mo nanda ni Fina. Makiasawa ka. Pilim tayo nagagat ang lalakay. Anya nga ti magana mo ti dayjay nga istampay.
Artek lang arudan, sugador pay, sa daot. Yun nga roda. Sanda akayat da dyan lalaki Saan para tayo kan ko na. magbagay? Nasayat, mate. Maragsa ka ng itimang manggagaw. Ay, Fina, Rupaw. Agpada kayo na barokan balasang. Mabalin yon timang bukal iti bukod yaw a pamilya. Ha? Nasingpet ka balasang, Fina, kanakan. Nagagit ka. Kahit si kamot Rupaw. Nagagit ka nasingpet kamit lang. Nabayag kayo ni ti Poder May. Isu nga amumin dagiti ugalay ti tunggal may sakada kayaw. Kahit agbagay kay launay. Anyat kaya dyan sa wan, Uncle? Kaya niya pa'y kumangay. Di agasawa kayaw. Anya? Manjak, Uncle. Jak kayat. Jak pagan ano day tarufo. Nagnisit. Ha? Jak inarapaap ti makiasawa iti kaskan kwa na. Ay. Pulos. Di kag pili-pili iti pakiasawaam si Kafina. Saan ati lang atikit kitaam, no di kat ti ugali. Ni Rufo nga rog ti kayat miya pakiasawaam. Saan ka taday jadanay? Panunutom ti masakbayam. Ay, Fina! Agsubli ka man dito! Tata, Nana. Di ako mapilitin. No di na kayat. Tama nga nun niya teramidan na. Diyak kayat nga ipilit ti bagik. No talaga di na kayat. No pa'y... Nabayagan nga da panaggustukan ko na. Hey, basta ti kayat may ti masuraw. Asawaam ni Fina. Pagkasarenda kayaw, Rupaw. Fina, madaman ti panagluto. Para iti kalay sata. Naragsak ka kadimay takas kanyak? Kit-kita ang magsangsangit ah. Damagang pa lang no naragsaka. Sorry Fina. Nadala ko masabali apo panag. Agtalaw akon. Sana. Di ka agsawi ti kasta, Fina. Jakmat ipilit ti bagik ka. No talaga di na kayat. Dananakin tatama ti agraragot iti panagkasartan. Imbagam ko mga minadi mo kayat pag-ayat mo mat. Saan mat? Imbagak mat adyak kayat nga ipilit ti bagik ka. No di na kayat. Ngem ipilit damat nga kasarta kanulat ta. Pasensya ka na. Panawan dito di nakasarsanita. Diyak kaya't makita ti panag-group-groupam. Aday ta, Fina. Insimpa kong ti pagidam iti kama. Siya kong dito'y datar. Tamo ka di na kaya't akaid na. Hala, maturog kan. Nalpasan ti kasarta. Di na kumamot gurguraan. Tasaan tamat anagayatan ti panagasawa ta. Apay ti ko na pakaragsakak ti panagkasarta. Kinapudno na. Ada sa bali akras ko dito yung lugar yo. Agdato na kumantan ko na. Ngayon pinagkasarda tamat tanda angkel kan antim. Kahit no di naklata maawat nga sawam. Saan lang? Pumanawak langan inton bigat. Nagsubli ako ni Jelo Garmi. Tadapay mo tayo sigud ano biyak ijay. Patcheck ng urayan nakday jayan. Magbabawiak nga rin na ng panaw kan ko na. Isuntulangin natin kadanak. Anay, apay ngagsipat ka ngay. Awanan kay tibain. Nagkasarta lang arudan. At daak lang arudan nga asawam. Nga makastapay lang tibagbagam. Nagalas matan ti aramid mo. Ha? Nagkuriti palabog ko ha. Oh, anyat isam-isam. Ay, ako ano kasta, kayat na kon, Fina? Anya pa'y ngay. Uwinin agasawa tang arudan. Sige nga ron, agsubliak dita kama. Tagabay ta maturog. Nagparami dakit ti basita balayaw. Tay so ti pagnadan nyo adwa. Nasaysaya at nulumasin kayo nga agasawa. Sa nabalay, taga asidag lang ti babalay tayaw. No, ada ka sa pulan yaw. Di ka agbayin ngo masidag kada kamay. Kaslanak min ni Fina. Kay nuresi ka.
Saan ka nasabsabali kada kami, Rufo? Iso ano bilang matay kami taon. Ada kayon to timang tawid iti sa ni Kwame ditoy. Agyaman tata. Talaga nagsayat kay kada kami. Adun tinay tulong nyo kanya, tata. Di kagsangit Diyak kami namnamahin nakas iti pagbanagang ita. Talaga nagsayat ti Diyos. Taimpain na kayo kanya. Da kayo tinaramat na amang tad itinapintas sa masakbayak. Agawit dan, Rufo lakay. Tanaila ko tamatindag itinatangkan prutas ang mulat na. Oh, apay at tumalangkyaw ka, Rufo. Kuha. Tunggal umayak dito para daan tayo. Malagip ko ti muna pa nagkita may kanyangkal mo. Ha? Dito iti muna nagkitaan may kanyangkal mo. Talaga nagsaya ti Diyos, Fina. Diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Tain turong nak, itinasayat at tao. Rufo Barok, umayak man. Ay, nabanugak. Da kayo gayam na narusing. Apay, anya day ta sinusuon nyo? Ay, tulungan nakman namang ibababarok. Sige na. Aday ta. Agudong kayon sabat enton bigat. Mabalay nagatanga montoy lako ka prutas. Tamabanugak ngagpailay. Uri gatanga iti medyo nalaka. Tapno da sukat tiplitim nga agudong. Ay kat wala na. Agyaman akbarok. Sige, tayo to nagapitak manan iti sumarunaw. Sikan tumanan ti pangilakwa kanya. Wala na. Awan problema. Lakay, nagdinamagan ti panagang angkat mo kadagiti prutas ken nating dito lugar tayo. Iso nga adudan nga umay agila ko iti muladakan ka. Uwan nga rod bakat. Napunon ti arubayan ta itinatnatang. Kas kada prutas ala ko. Pangiluganan ta ngayon kadagita. Arkilan tamanen ata Egypt ti kalugaran ta. Umanay siguro day ta iti may sa Egypt. Kanwan gayam, adda bakan ti apagtagilakwan itinatnatan kan prutas iti ili. Abangan tan sa lakay. Ta iso ti pangilakwan ta kadagiti angkaten ta anatnatan. Siya. Intanto kitaan, bakit? Rufo lakay, addan tay may sa Egypt anaten kan prutas. Sige, sikapay lang aro ti agla ko dito. Tayo nakitaan. Ngam kita ma, tanay. Ano ti gumatang? Wen, ala, mapan ka nga rudan. Ta idiskargayon dagijay natnatan kan prutas. Ay, nasaya tagimatang kayon itilugan niya, Rufaw. Kapilitan, Uncle. Tapno da pangiluganan may kadagiti angkatan may natnatang. Kas kada prutas. Secondhand lang day, Uncle. Uray sikanhan, tanapintas mat. Kendakal. Pangkarga talaga. Ay na, maragsakan kami kani antiyaw. Kapo iti makitkita mi ita kada kayo, Barok. Nagpardas ngay masinso ti biyagyaw. Agpada kay ngamin ang nagagat kini Fina. Ay, kablawan da kayo, Barok. Agyaman kami, Uncle. Naayat ngamin unay ti Diyos. Iso akas panagyaman mi ita po. Kanayon kami mat amapan makimisa, Uncle. Hasta ti rumbag, Barok. Dayta ti numero 1 asaan tay aliwayan. Ti agyaman, kain mapanagdayaw kani Apo Diyos. At dalukan ang nagsardeng iti batog lakay. Huwag nga raw da. Sino nga tangay ta akin lugan? Ante! Uncle! Umay kami man! Handa kayo? Mabigbig ko yadim sa agitilukan. Ni Rufo ak anak akday jay. At akadwa na babae. Asawa na siguro. Ay, ikat bukawa ma. Ibagama tumanunda. Dumanon kayo, Rufo. Umay kayo. Ay napasensya kayo no saan na kayo amasabat di tarwar. Marigatan kami na magnakin ni Uncle mo.
Anya? Wan barok. Adon ti sakit mi kanantem. Mabaybayan mi ti sakit mi. Ta awan mo't nga ron pagpagas mi. Iso alimlimtag mo tayo nagitibagbaghi ni antem. Wan barok. At sakit ko iti puso. Kanda tumapay. Pasaray marigatan nakngagagas. Kanibat angkal mo. Dakal ti perti ti dalam na. Agpa-doktor kayo, auntie, uncle. Siyak ti makaamo iti pagpaagas yo. Ay nasaanan barok. Kababain kan ka. Urayan milatan ti apit mi. Uray talakay kan bakit kami. Sana mabalin. Basta paagasan kayo, auntie, uncle. Pakawanan na kami ko ba. Gapo iti kinauyong mikan kay ti kalabas ka na ka. Pakawanan na kami barok. Agsangsangit kami kanya antem. No malaglagip na ka. Ala, lipatan yung tinapalabas, auntie, uncle. Tababa ni tikas jay ngay nararamid yung kanyak iti kalabas. Iso ang nagtalawak. Inturong nakmat ti apo iti nasayat at tao. Ket napapintas ko ti biyag ko. Babaan iti panagtinulong mi nga gasawa. Ken, babaan iti tulong ti Diyos anamarswa.